Sebuklai tongmani habaya karmani yagolo ha tai dofani bagui samung tangnai Tiprasano fiokna hanui chakmagan amchaini bising khopchak North Gokul Nokor besini haba paijak Kumaria Debborma Tipra mothabai tongui dofani bagui samung tangnai amchaini joto borok bai baksak gadale samung tangnani bagui Tipra mothani bana rom phaika tini bubagra bai baksa tongui bubagra bai baksano dofani bagui samung tangnai hini bo khawa tongui no haba bai mani yagulo Tipra mothani bana tola phaika bana yafari lamsugui nahanai angri manjaka TTADC ni chairman Jagadish Debborma manjaka EM Komal Koloi TWF GS Gita Debborma tei kubni juda adongro Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Anh yang camera khai dong di sini. Bubagra long live, long live, long live. Waraja long live, long live, long live. Pramotha long live, long live, long live. WF long live, long live, long live. TF long live, long live, long live. Iprasaki, Bubagra ki, Iprasaki, Ipramotha ki. Norokno jatono na hambai. Ini chung sini 11 Maharanipur. ADC constituency wo chini honorable chairman sir TTADC ni bo observer chini 11 Maharanipur ni bo phai jota bisini leader warriors of kok samane yagulo chini borom ganang takuk okra bo age sebok khai tongnai bo habaya kari phemani yagulo tabule ha tai do phani bagai Tiprasana phiok nai hinai tini borom ganang Kumaria Debborma Sungbai no tongnai elakani joto lukurokno Tipra mothabai tonnani bagai gadalai samung tangrina bagai bo nogo thangai chungno chuba sinai hinai bubagrani bana rom phai chini chairman sir ni yaktei chini yaktei bubagrani mothawa thangchao phainai hinai bo tini phaimani bagai bono chung khabai khubai lamsogoi nahar laika boni bagai Tipra sahayog lokthon Bubagra ki Tipra motha ki nagise samda kaka Ini je ana or je nahare je mo sarik ki boni ko nahare ana je ang komani ang jotono no hambai rikha chini EM Komal sano bo hambai riwo chini chairman sabi ko da Jagadish no bo hambai riwo kintu chini asol malik jeng asu boso sinia jeng one bukika jeng jotomai thungjaka kintu ta khono chini baksa sinia tongko ha malik sabo jeng baksa sinia jo sinia phaibikya ha malik kri gai jeng bor tongnai ba ong ha malik no sinia bani jeng asu bosoni buki tongo abo yete bosong buibe sadok jago tabo ha malik phaikya jeng sina nangnai bono joti kichu khainai bini je odino jeng abo maso linai abo mani woi abono asungnarai nongno ta tinino orni je sobani somai tangai jate norok tebo kaham ko thana no naitho akong na angnarai nong than jotono hamari ya pare orna ani kok paikha khulpa maharaja ayu lothu Tipra motha ayu lothu